Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, timoroan 30% mak oras ne'e ko'alia lian portugés, maibé presiza dezenvolve di'ak, tanba Timor nia lian ofisiál mak tetun no portugés. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha Timor Plaza sábadu ne'e hateten, loron 5 fulan Maiu hanesan loron mundiál ba lian portugés. Iha biban ne'e, Prezidente husu atu dezenvolve di'ak liután. O português desenvolve maka'as desde 2000, mas agora ita haree quase 30 e tal por cento mak ko'alia. Uluk, ne'e labarik kuandu ko'alia. Agora, rihun ba rihun, iha Timor-Leste ko'alia. Joven sira atu iha universidade sira ko'alia. Portantu, atu hametin língua ida, la'ós tinan ida, tinan 10, ne'e demora. Konforme governu nia dadus estatístikus, 30 e tal por cento, ne'e di'ak katak ne'e aas. I ne'e tenke kontinua, hanesan tenke kontinua dezenvolve, moderniza liután língua tetun, para língua ne'e sai forte, hanesan bahasa Indonézia. Tanba tetun ne'e seidauk língua ida ke ó bele hatete ke funsionál 100%. Ita hakerek, ko'alia konforme mai uluk. Prezidente dehan tenke haree oinsá hasa'e estatutu lian Indonézia iha Timor-Leste. Aleinde ne'e, lian inglés mós importante tebes, maibé lian ofisiál Timor-Leste mak tetun ho portugés, lian rua ne'e tane malu. Emerenciana Pinto, STL News.